E gli piace questo e giocare a questo. No, non fa niente, è bravo. No, è bravo.